Yanja Haruseno. Ed è salvete. Salvete. E bene a chi piamini. Iu mahatip. Bene a chi piamini. Bene venistis. A nostram primam scolam. Lingua egiptiacae. Yeah! Per lingua latina. Illustrata. Hac scolam incepimus. Poscente quo. Poscente me. Incepimus. Poscente quando, vel quam pridem. Poscente iam pridem, nam iam pridem Stephanum posco et poscebam ut me linguam aegyptiacam docet. Vero ego hoc, quod iam pridem facto esse oportui, certa de causa non do adductus sum ut facerem. Quia mihi displicet, non nisi cum machinis lobi. Mi placet si doceo, mi placet avere collocutorem, qui ex me quaerat, stultas res, qui me interroget, nunquam quaestio stulta est, e certe, vos ipsi esse poteritis, se prodolor non possum interagere nunc, vobiscum, interagam, certe, interagam, se in non nunc, in commentaris, quibus libentissime, rescrivam et pro virili explanare con abor dubia vestra. Bene, ad nos, de lingua egyptiaca, cur, non ea sola, poposcit me ut latine lingua egyptiaca andoceram, sed etiam lucius noster, cuius canali oramus ut inscribamini, et habetis vinculum supra capita nostra, appunto. Lucius, inquam, cecinit, paucos ante dies, canticum a me aptatum, in lingua egyptiaca conscriptum, aptatum ex papyro aegyptiaca, quae nobis conservat fabulam naufragi. Ας πατ μας σου πισούν ύψη του νομόμου να σχαωτή μας του μαδικού με γιούν ύψαν τη χωκήν αιν του. Quam fabulam ego aptavi metro cantici cuius nomen Wellerman. Cane primus versus. Da patti vavannat in mahiuni viscati da patti sum hamu mahiu auf hijubrati ha ya rava it vur. Hai! Illud. Et aquod canticum vinculum habetis. Hic, illic. Supra nos. Istic. Supra nos. Igitur, hac te causa factum est Lucius, saepe numero etiam increpans ut anticipavi in nuntio nostro compulit quasi ut latine aiutia la lingua andocere, et nunc tandem venit momentum quo hoc faciendo esse pia mecum erat aliquis quem recta docere possem. Et iam dudum hoc factum est, nam ante aliquot annos puto anno bis millesimo duo de vicesimo de, fecistis podcast ac Roma cum Lucio fecimus de lingua egyptiaca in Luci pagina levio tertio decima cuius vinculum etiam semper super capita nostra, semper. Itaque, eamus ad rem. Ut scitis omnes aegyptiaca lingua scriptura utitur hieroglyphica. Qua scriptura nata est scriptura cananaica, qua nata est un scriptura equibus nos, hucusque utimur. Tamen debio te interpellare. Nam, interpella. Ego te interpello, Stephanum, nam volo vos furtari, ut si vultis linguam aegyptiacam discere per linguam latinam, subscribatis nunc ipsum, nunc ipsum canali Stephano, hoc ipso moment. Et sic nullam lectionam amitatis. Nullam. Nullam. Nunc subscribatis nunc, et ponite corculum. Corculate. Like. Corculate. Sub pellicula. Id est ponite like. Premite pulsatrum ubi est pollex levatus. Bene, eamus ad litteras. Igitur, litterae hieroglyphicae constant ex unilitteris
bilitteris et trilitteris. Sunt multa signa, et nos non multum temporis impendemus in signis. Quia feliciter in scriptura aegyptiaca saepe numero uni litteris utuntur aegypti. Et certe multis bilitteris et multis trilitteris, sed pedetemptim gradatim discuntur. Inutile est omnia signa memoriae mandare, memoriae certe memoriae, omnia signa memoriae mandare, hoc nos compellet ut grammaticam, quae est res potior et potissima Et omnium, pulcra. nimis procrastinemus. Et hoc nolo, et hoc non vult, et hoc non velet. Ergo, nunc uni littera videbimus signa, deinde in proxima lectione videbimus correspondentias inter vocales copticas et vocales aegyptiacas, quia nos in iscolis conabimur pro virili pronuntiatum utitadicam restitutum docere, et non contenti simpliciter erimus pronuntiatu qui aegyptologicus dicitur, id est inserta vocali e inter quamque consonantem. Delitteris, igitur, in ac prima lectione, delitteris unilitteris, id est delitteris quae ut litterae nostrae pro uno signo stant. Et non sine ventilabro. Quia sine Non sine ventilabro, ventilabro? haere sine ventilabro fili non possum. Non Et possum. guae isto una Non mestaestas. possum. Ergo, primum signum est, quod dicitur, aleph. Id est occlusiva glottidalis, surda. In lingua egyptiaca correspondet et occlusivae glottidali surdae semitici et laterali alveolari semitici et aliquando etiam vibranti praepalatali semitici, ergo semitici des semitici sermonis, vel proto semitici sermonis. Id est haec littera egyptiaca correspondet, hic somus aegyptiacus correspondet cum litteris proto semiticis e, l et r. Sed aegyptiache pronuntiatur Caro Stefano, mie est rogandum. Rogam. L est lateralis, scrivi. L, ut latus, Lateralis. vel liber. Vibrans est r. R, ut rana. Et primum, quiderat primum. Hoc est Quum dicitur? est illa occlusiva glottidalis surda. Glottidalis. Est illa consonans surda, non sonora, quam tu ore facis si sententia tua per vocalem incipit. Tu putas sententiam tuam per vocalem incipere. Non potest. Semper per consonantem incipit. Sed hanc consonantem pro consonanti non avevis. Nescimam. Tu, o misera indoeuropea. Sed semitae, e tu Praeterogna non è indoeuropea, ipsa semita, sed semita, sed patres et abavi tui, atavi tui, pro vera consonanti habebant. Quomodo Wow. depingitur vulture, signo neofronis per cnopteri. Quod est genus vulturis? Delineemus. Proficiscamur. Ego Paulum sequedo ut videam. Secede. Proficiscamur a rostro. Et gypsus ruptus est. Et tamen fungitur. Proficiscamur, igitur, a rostro. Et deinde perficiamus caput. Deinde alam sinistram avis. Obliqua linea deorsum, id est in inferiorem partem, descendamus. Deinde recuperemus rostrum. Collum faciamus.
Pectus. Ventrem. Crus sinistrum. Quam longum crus est? Est longum. Perficiamus crus sinistrum, et habet as plumas typicas strigum rapacium alitum. Perficiamus alam sinistram et iungamus. Deinde caudam faciamus. Sic. Deinde, vides, ne? Cauda Paulo superior est quam pedes, et deinde possumus pedes facere. Deinde crus dexterum, quod non videtur, non plane, non totum videtur. Vos inter indomi suadeo ut me sequamini, ut mox marina facturas. Yay! E infine, date oculum, misella javi. Hoc promontiatur. Hoc signo. Et correspondet arabico signo alef et hebraico signo alef. Tamen ut dixi etymologice etiam correspondet proto-semitico certe e sed etiam l et r. Forma hieratica uius signi est solet esse haec. Bene, si plura facere vultis, potestis, potestis nec debetis, plumas habere. Plumas et pinnas primarias. Certe, non nec esse est via raro tam magnas litteras delineabitis ut ego exempli gratia qui. Paene totum pinacem plevi, ut hoc facere de beatis. Et deinde pinnas caudales. Aedurti etiam pingebant has litteras, nos certe non pingemus. Delineamus tantum. Delineamus tantum. Et non cipsa. Nii. Nun, dum marina imitatur delineationem meam, seguimini etiam marina. Et conamini eadem momina eodem ordine facere. Ego wikissim se cedo. Tamen dicendum est, mi hoc iam fecis, itaque non est prima vicis qua facio. Lobo, oh, est macer. Est macer, misellus. Est macer, macer. E conare, si potes, conare pollum secede, pingere, dunte ute aspigere possim. Igitur. lol. Quattuorala. Vabbè, quattuorala su di livello, eh. Udia, qui des doc. Est primala e dende secundala, no? E non est di bello, non hanno quattuorala, non est dit, non tetraptero. Tetrapterum ja, ego nunc animal. Ego nunc quam tam magnum cum delineavi. Et nunc nunc me perdi et nes più comodo. Ecce sic fortas. Tamen cauda dulcissima vides cauda non incipit ab ala. Est utile, benes, benes quod errare. Errores optimi sunt. Errores semper optimi sunt. Quia ex intellecto errore oritur. Rectis. Intellectio recti. Portasse nimis rotundum, si pacchiamo. Ottime, ottime. Ok. Bene, beate.
Hic parula ne gravis labes, esse potest in forma alergia. Vedete? Bam, bam. Severe, dure. Matis Ergo, dura. ta, a, rinoschi? Matis dura. Aspite, ta, ta, tam, tam, recta, recta de orsum. Dende, dende perficis rostrum, ut possi sapere dimensiones. Dende collum, dende, o haec pars, esse debet, quae vocatur es italica. Ut Ex italica. nescio si vos per urbes quae structae sunt quarto decennio saeculi praeteriti vel in illa vel per illas Romae partes quae structae sunt saeculo praeterito et quarto decennio illius saeculi facile videbitis hanc es quae vocatur es italica. Non es normalis, da dica vulgaris, sed talis es italica. Et collum cum pectore et ventre huius aliquis est valde simile litterae quam vocamus es Cur italicam. dicis haec pars? Aha, Hanc partem dicis? sic faciam, sic faciam magnam. Aha. Videsne? Videsne? Ergo, lineae sint certe, rectae, etiam ubi alam perficis, non tam rotundam, sed et illam, satis recta, satis de se certa. Plane, plane, laudo, macter, macta, multo severior. Severa sum. E dende plumas quasi, non capiemus Et in quis causa. vos tacetis. Bene. Ex hoc signo, nunc ego docebo, quaedam signa, non eo ordine, quem invenietis in alfabeto aegyptiaco, e qui est ordo conventionalis noster, aegyptologorum, non verus ordo ab aegyptis concertus et excogitatus, ergo non refert illo ordinem e discere nunc, potius est, satius est, e discere signa inter se similia. Quia si discimus signa inter se similia facilius erit. Quia exempli gratia aliam litteram quandam cuius valor est m paene sic facietis paucis immutatis particularibus. Dende o ille ordo litterarum qui aegyptologorum est in interreti facile invenietis et memoriae mandabile si vultis. Est utile quia in illo ordine distributa sunt verba in vocabularis, in lexicis. Scripsi nomen latinum, hulus Vultur. avis est vultur. Vultur. Putamus hoc signum esse signum pro ales, putamus aegyptios elegisse vulturem ad significandum aleph ex verbo quod invenimus etiam in lingua ebraica quod est aia aia id est vultur, ipse vultur. Ergo putamus hoc verbum esse cognatum cum ebraico aia et haec est causa.
Nunc veniamus ad signum valde simile. Quod est litterae? Quod est litterae M? Nam scio. Egeo aliquare ad poliendam. Mm-hmm. Ad detergendam. Ad detergendam, se zine aqua. Et sicum aqua detergendi verbum usurpatur, sicum aqua? Sias cum aqua? Sì, cum aqua detergo. Detergeo. Detergere. Detergeo. Se zine aqua et iam detergeus. Zine aqua polio, verro, purgo. Purifico. Bene. Potuissem pauca particulari a mutare, sed melius est totum signum iterum facere, exercitaminis causa, exercitandi causa. Ergo, nunc seque me. Seco. Haec est littera M, id est noctua, est signum noctuae. Non avemus antiqua aeductiaca verba pro noctua, quae inciperent littera M, sed in lingua coptica noctua vocatur mulac. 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 Ergo, quantum videtur, extitit verbo aeductiacum antiquum unde hoc copticum mulac, sed non attestatum in antiquis libris, in antiquis scriptis aeductiorum. Ergo, quod facietis, idem est. Quia etiam noctua est strix, etiam noctua est rapax. Semper ex capite. Paolo? Hociam non utiles. Semper ex capite. Et caput noctuae est quadratum. Deinde humerum. Et semper securi, certi et recti, vel melius, obliqui de orsum. Deinde perficite caput, pectus, venter, crus est italica, deinde perficite alam, caudam, crus, non Paulo Celerius, eo. Noctua habet plumas laterales, quae quasi cornua videntur in ambogus lateribus capillis sui, et rostrum. Hoc est rarum, noctua recta perspicit, non ex latere, non sic, sed sic, quod est satis rarum aeductis. Ergo facite rostrum, et oculos. Et deinde si vultis, plumas, et caetera, nos hic non faciemus. Somus est M. Nasalis labialis, sonora. E corrisponde cum M, linguarum semitica. Conare. Venio. Ego recedam. Lai, lai, lai. Ego amo. Non specta, set non refert. Oh, et mea nunc pulcherrima crescit, pulcrior fuit vultur. Ah, fortasse mea nunc pulcriore tua. Ah, ottime, ottime. Macta, macta. Ecco. Oh, no. Tu es occidentalis, tu es moderna. Hai, amici, est perspectiva. Vedete? Non habent perspectiva, ah, non habent. Ac. Ah! Ac. Non licet.
Non liget. Non liget. Ecke. Folia. Ramos. Arbor. No, haig es perspectiva. Non es perspectiva. Certe. Ego scio cur tu hoc fegeris. Quia ego, et sic est in hieroglyphicis, feci paulum superius, ut, sed ut videretur, non tam naturaliter, ut tu fegis, ergo, certe, est quaedam ut italicam perspectiva insignis ae virtis, sed est perspectiva nunquam naturalis, semper simpliciter ut italicam ad illustrandum, ad illustrandam, ad illustrandas partes illius rei. Ergo scimus noctuam habere duo crura et non unum, ergo efficiut sic paulum perspectivae ut videatur crus dexterum. Vel si dextorsum scribo crus sinistrum, quia hieroglyphica et dextorsum et sinistrosum scribi possum. Ergo haec omnia optime praeter hoc. Better perspectiva. Hoc, no, non totum crus videri debet, se non nisi, vides ne? Non nisi, non nisi pars anterior, pars antica, et sic. Cetera, ottimo su. Forma hieratica, cuius signi, vidi, vidimus hoc esse Aleph. Ah, id est vultur. Mementote hanc basin, quia similima est in noctua. Quid est? Noctua. Hoc. Ergo hoc est Aleph. Et hoc est. Ut italicam mem. Ut utar nominibus hebraicis linguarum. Non tam non tam distentum. Aha. Magis comprehensum. Difficile. Melius est, quia sic faciebant, aegypti, statim discere, et hieratica signa, et hieroglyphica signa. Immo, aegypti scribae, priora discrebant hieratica signa, et non nisi posterum discrebant, et non semper hieroglyphica. Quia hieroglyphica erant signa potius pictorum et ornatorum quam scriptorum, quam scribarum. Veniamus, igitur, ad ultimam avem, quam plus minus illis lineis de line abimus. Dico plus minus, quia est aves bellula, tenella, innocua, non rapax, non noctua, quae existi, quae mures noctu diribit, non vulpur qui cadavera rodit, lacerat. Ut dicit Petronius, vultures qui lacerant et cadavera quae lacerantur. Oh. Hoc non nisi hoc ruri romano in ruri in rure nostrum in venis, vultures qui lacerant et cadavera quae lacerantur. Excursus. Sed haec est coturnix. Coturnix, sed non adulta coturnix. Est pullus coturnitis. Io scrivo coturnix. Est pullus. Scrive. Tu interum loquere. Per A, per H. Est coturnix. Ah, coturnix. Cum per H? Per H, nisi fallor. Hoc inspiciemus, sed nisi fallor. Putus in H, pia vidi in Ovidi Carmin, in Ovidi Adeavibus. Ea de avibus omnia scit, legit Ovidi Carmen de funerealium. Exime, exime H, portasse. Esce coturnices inter sua prolelia vivunt. Optime, ergo sine H. Est Ovidius, Ovidius scripsit Carmen de funere, psittagi amicae suae. Et illi si, sicuit vulti scire de lingua de avium nominibus in lingua latina, legite illud Carmen. Quod est certe in amoribus. Itaque. Excursus. Excursus. Ed erunt multi excursus, ego antiqui, antiqui vo discipuli meio semper mi dire. E mi placen excursus. Excursuosus, no? Mi placen excursiones. Igitur.
Est pullus. Ergo, rostrum est parvum. Caput est rotundum. Venter est paululo pinguior. Ala non bene credit. Non percrevit, non gliscunt, non dum gliscunt, Gliscunt? gliscunt, pennae, pinnae, Gliscere. gliscit aliqua, gliscit resquae gradatim crescit. Possunt gliscere flores, possunt gliscere herbae, possunt, exempli gratia, gliscere pili, willi, vel, plumae, Alequidididi. pinnaeo. Ego alequidididi. Et vos? Di Rogo. poco tutto. Dende, crurula, Longa. etiam cauda non bene credit. Vos omnes quidis qualis sit pullus avis. Hic cauda crescere debebit, hic alae crescere debemus. Nihil veras plumas habet, est paene, est nondum in plumis, nec dum pluvatus. Haecavis, coturnix, est consonans v. Id est corresponde cum arabica wau e cum ebraica wow. Etiam hoc signum quod est forma hierar no, sì, de forma ebraica cuius signi foenici et eius variantis talis est nostra F, sed apud ebraeos legitur non F verum v, et wau in linguis semiticis significat auem, vel pullum. Vera a Vera, wow. wau in antiquis linguis semiticis significavat auem, vel pullum, et acte causa hoc est signum. In lingua, in noscite, in scrittura hieratica, hoc sicfit. Videtis? Foenici, puni, simpliciter erexerunt hoc signum, et sinistrosum verterunt. Ergo, nata est nostra F. Graeci pro v habuerunt, sed deinde sonum suum v amiserunt. Amiserunt. Es di gamma, non è? Est di gamma. Di Sed gamma. nobis, di gamma, sed nobis utile fuit, hoc signum ad sonum F exprimendum. Ergo nos cuius signi valorem potestatem ut meliori latinitate ut amor mutavimus pervertimus. Igitur, haec est v. Non ego. Dammi. Materiem. Esne haec materias? Attergendum. No, pur, abbiamo molto Ubi est? spati. Ah, se volo... Ah, ok. Avis, Ita, volo avis, anche tu. purgavis, Ita, vis como lo... delere oidium, vis Ita. delere oidium. Esne haec? Vuol Como lo dire dicas? delere Como lo oidium. dicis latine? Hoc. Hoc, haec est aut mappa, aut linteum, aut mantellum. Gratias. Verbum popularissimo est mappa. Ego te rogabam, num... È sempre crassissimo, infatti. Ego te rogabam, num verbum avis relatum sit cum ua. Non, certe, via lingua latina est lingua indoeuropaica. Et lingua egyptiaca est proto-afroasiatica.
sed est similitudo. Ok. Similitudo casualis. Suadeo, lol, suadeo, ut vides, cauda magis promineat, nec tam deorsum Ok. vergat, ergo sit. Suadeo, ne ala tam curva sit, rectior esto. Suadeo me subrideat, non est manga, et suadeo me abeat oculos manga. Oculi edicti sunt alibi valde serium sutile. Es pullus serius. Plus optima. etiam, saepe, est magis verticalis, quam ego feci, ergo potestis alibi tale facere. Damis Ed est, verticale. alibi simile, alibi simplicius, alibi simplicius. Vuol sic simpatico. Sine perspectiva. Sine perspectiva, certe. Vide, vide. Alibi tale. In hieroglyphica, in scrittura hieroglifica cursiva, quam videmus in libris mortuorum, hoc est simpliciter alibi tale. Videtur avis adulta. Videtur. Esne haeco turnix adulta anes pullus parvus? No, es pal, es pullus. Es infans, Es pullus es infans. infans, pullus. Pullus. Bene, hactemus, quia hactemus pro prima lectione, quia nunc potestis aves depingere, quae sunt, quae exprimunt sonos e, m, et v. Id est. Forma rapida delineo. Ed ecco scrivo ebraica. Et. Vides? Optime, ottime. Aleph, mem, wow. Id Wow. est occlusiva glottidalis surda, nasalis, labialis, bilabialis sonora, et semivocalis, bilabialis sonora. Fecimus, udixi et udixit ni vultis amittere quamquam lectionem, subscribite canali meo nunc hoc ipso tempore, eo tempore quod praeterit dum vos me auditis. Pues, optimo. Tenu, est verbum copticum, quod significat nunc, Nun. nun. Nunc. Tenu, Aha. ex aegyptiaco, tiguanawat, id est in hac hora, ut in lingua hispanica, ahora, id est hac hora, ahora, e ahora vamonos. No sabía, Non sabías? gracias muchas, no lo No, no sabía. sabías? E tu No. es muy hermosa. Gracias muchas. Itaque, imposterum. Imposterum.